Imana yamuhaye, mwaje kudufasha ibikorwa, ntibagiye urugwaruka ruhurikiye mu ishyirahamwe Twese Biraturaba, ça nous concerne tous. Uyu ni Jado. Uyu Jado niwe arongoye izi ngabo zose murazi ko ari ngaha. Je nagenda mukengurukire, niwe mvuye ku mutima, kuko ntayaga amasigara cicara. Yaraje rimwe kundaba, turatera inkuru ku bijanye n'ukuntu iki kibanza twogishariza. Yari yagiciye iruhande, arakiraba, arakigomwa. Akigomwe araheza akigomerwa mwebwe mwese mwaje muzananye. None ndamushimiye, ariko sinomushimira wenyene, nagomba nshimire mwese mwaje kudufasha gutera aya mashurwe kuri iki cibutso twise cinquantenaire. Nagira ndabasabe, nsaba abanyamwaro, nsabe namwe mwe mwaje kutugendera, twikomera amashi, tumwe tubakomera amashi. Murakoze cyane. Tubemereye nuko aya mashurwe muyateye uyu munsi, itarike ni cumi ni 20, mu minsi mu mwaka ukurikira muzohite muraharaba, canke sinorinda ko novuga ko mwaka ukurikira muzoce muja muraca iruhande muraba, muzosanga amashurwe mwateye ari icirore canyu, natwe twayafashe neza kugira ntitubamaramaze. Turabemereye rero. Mfate kano kajya kugira ndabashimire cyane, ndabafelicita. Hama nka twebwe dufise intumbero yo kubona Uburundi bwose busa n'icyatsi kibisi. Ahantu hari amazu, ahantu hari ibiterwa, ahantu hari inzuzi, aho turashobora kubitahura. Ahantu hari kaburimbo turashobora kubitahura. Mugabo ahantu hari hagaragara twifuza ko hasa n'icyatsi kibisi. Nico gituma natwe twaje kugira muno ntara ya Mwaro, tubandanirize aho mugeze, dufashanye kugira iki gihugu cacu tucambike. Basokuru bacu baracambitse, na mwebwe mwaracambitse, natwe urwaruka twifuza kugira tubashigikire mu gucambika, kuko bama babivuga nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi. Nagomba ndabasaba mukomera amashi nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye, kuko yaratubaye hafi cane mu kuduha impanuro cyo kugwaruka. Natwe uno munsi turiko turagendera amakanda yo kugira tuvuge tuti yaravuze ngo dukure amaboko mu mpuzu dukore, hama nitwamara gukora tuzoronka akantu kaja ku mufuko. Mu gihe rero yabivuze, natwe tuvuga tuti twafashe iya mbere mu kuvuga tuti reka dukure amaboko mu mpuzu, reka dukure amaboko mu mpuzu, hama ahantu hose tuzobona ikintu dushobora twebwe nyene guterera mu vyiyumviro vyacu, aho tugeza mu nguvu zacu Imana yaduhaye, ko dushobora kubikora ataco dusavye. None namwe mwabitwemereye, twabikoze neza kandi twabikoranye neza. Natwe turabemereye ko tuzogaruka. Nyakubahwa Buramatari, tuzogaruka n'ejo nimwatujya kara, tuzoza turiruka. Hama nagomba nsubire kandi ishime, ndabashimira ukugene mwatwakiriye neza. Nukuri tuzogenda tubwire abavyeyi bacu yuko twasanze Imwaro basenyera ku mugozi umwe, bari muri ya nyabune bama bababwira abarongozi, twavyiboneye. Nyakubahwa Buramatari, hariho uyu ni umumama agufasha mu bintu by'akaranga, ari mu ntatana, harimo ishyirahamwe ryo gufasha abana batishoboye yitwa YBSP, harimo ishyirahamwe ryo kugira ibidukikije yitwa YCA Green, harimo ishyirahamwe ryitwa SSB. Mwariko murabaza ngo bakina basket, ni ishyirahamwe ry'abana bakina basket bwabo batari mu yandi ma équipe. Harimo amashirahamwe menshi. Nobabwira yuko uno munsi twagiye hamwe kugira twese dusenyere ku mugozi umwe mu guteza imbere igihugu catwibarutse, tubishishije mu gukingira ibidukikije. None uno munsi twagomba tubashimire ukungene mwatwakiriye neza, kandi tubashimire ukungene mwadutahuye, kuko amasaha twari twavuganye murazi ko twayarengeje cyane kandi cyane gose, mugabo mwadutahuye. Ivyo turabishimira ko cyane, tukabashimira ukungene mwatwakiriye, tubashimira no ku Kaze muduhaye, natwe tukaba tubemereye yuko tuzokwama tubandanya dushigikirana kandi dusenyera ku mugozi umwe mu vyerekeye iterambere ry'igihugu catwibarutse no mu gukingira ibidukikije. Ni amajambo menshi mfise novuga, ahubwo benshi bayavuze. Jewe norangiza kandi nsubira gushima, mugabo nsaba ko ibi biti, aya mashurwe duteye ngaha, bogerageza kugira bayakurikirane, azobise neza cyane abantu baje gutembera, hama natwe tubone yo kubongera n'ayandi. Hama twazanye ibiti vy'imisuna, twumvise ko ngaha ari source du Nil. Birya biti vy'imisuna ni vy'iwanyu, muzoca mubitera nimwategura nko mu munsi mukuru w'ibidukikije ku munsi wa kane, muzobitere. Hama tuzogaruka kandi turabe aho mwabiteye, bikenewe ko tubongere, hama vya bidukikije bibandanye bikingirwa neza. Murakoze kumpa ijambo. Ni ukuri turashimye kuva ngaha gushika aho umuntu adushikana amaso, kuko aya mashirahamwe yo mu gisagara ca Bujumbura murabona ko ari amashirahamwe apanze, yiyunze, kandi akavuga ati: "Twebwe turihaye ihangiro yuko twoja hamwe mu butandukane bwacu, mu bavuka gisagara, abajene, twebwe tufate uwa mbere tukingira ibidukikije kuko biraturaba." Niko nkuko mpejeje gushikana ijambo, navuze nti udakigiye ibidukikije, ibikurikira haza isibe. Isibe nayo urazi ko ari kiza, ikiza gisiga imiryango itandukanye, hadasigaye urwaruka, abana, uruvyaro rwose n'igihugu cose. Ibi rero ko mubona mwaramaze kwiyumvira yuko ibidukikije ari ingirakamaro, arico bisaba yuko tuguma tubifashe, tubibungabunze, ntihagire ibiza bivyonona. Ni nukuri twabonye yuko mumaze kubona kure yuko urwaruka nabwo nyene rushoboye, kuko mwebwe nibwe Burundi bw'ejo. Ibi niyo vyahona, na mwebwe muriko muratera imbere, muzosanga Uburundi ari ubugaragwa. Namwe mwavuze ati ndanse yuko Uburundi bwo bugaragwa, ahubwo bwogira iki cibare ciko Imana yakiremye kirimo ibinyabuzima bishobora gufasha kubaho k'ubuzima bw'umuntu. Jewe ingene ndavyakira ko ari abana bamaze guca ubwenge cyane, bamaze gutahura kandi bigishijwe yuko ibyo byose tuba tubana tuteza kubikingira, haba ari bitoyi, haba hari ibiti cyangwa ibindi binyabuzima bitandukanye, kuko vyose barabona yuko ari ingirakamaro kandi uko bizobafasha no kubaho kuri iyi si umwanya Imana izoba yarabahaye. Kuko umuntu agiye kubihonya, urwaruka nabwo urabona ko ari Burundi bw'ejo buriko rurakura, vuga ati tuba nk'abasokuru ko babayeho batahungabanije ibidukikije, aho vyahungabanye aho tubisubize. Abandi mashirahamwe y'urwaruka nagomba kubasaba yuko bofata iya mbere, ntibabe sindabibazwa. Bijya bintu usanga nko mu gisagara, usanga bata ibintu mu miserege, nagomba kubasaba yuko hari ibikorwa rusangi bobikora. Babikoze bakaraba ahantu boba hahanamiye abanyagihugu, nk'uko usanga ata biti biriho, bakabafasha bakafata uwa mbere kuja guteraho ibiti, kuko hari usanga aho hantu hari abantu na bakeyi canke batarabimenya, mugabo bakaja kubahimiriza, bakerekana ko nabo nyene bashoboye, abo bandi bakabafatira ko iya mbere, kuko gukingira ibidukikije ni ikintu ca mbere gose. Kuko muri ko muraraba n'ibi bavuga ati ihindagurika ry'ibihe, isi yose yaramaze kubifata yuko isi tutayikingiye ishobora guhungabana, kandi ihungabanye ikiremwa cose cyo kuri iyi si kizohungabana.